Mir sinn haut an der Rockhal, wou de Luxembourg Song Contest 2025 stattfënnt. Siwe Kandidate maachen do mat an dir léiert si elo besser kennen. The difference between us and the other contestants I think is that we are six and the other ones are less. Mir sinn d'Chaotegrupp. Jo, an et gëtt einfach net langweileg mat eis, giff ech soen. Gëtt ëmmer méi schlëmm. Dass ech mat vill Emotiounen op der Bühn sinn a mäi ganze Song ass nëmmen Dynamik, vun traureg bis rosen bis einfach fräi. Ech kann entweder voilà Afropop man oder wat ech lo gemaach hunn, éischter Elektropop, Rock oder voilà Variété française, Pop, Urban Pop. Ech man e bëssen vun allem. Ech mengen dass dass déi Polyvalenz déi mech vläicht déi vläicht eng Ënnerscheed mech. Ech wëll net soen wat mech ënnerscheet, awer vläit mäi Lidd, mä dat ass halt déi Hommage un un d'France Gall natierlech. Dat heescht ech mengen dat ass richteg cool, esou dee klenge Clin d'oeil eben ze hunn un eng fréier Gewënnerin vum Land halt. Dass mir am Uelchkanal waren. Ma virun allem, Dir wäert gesinn, mir komme mat Instrumenter op d'Bün. Dat si vläicht e bësse méi speziell Instrumenter, déi och eng gewësse Sonoritéit hunn, nämlech esou Folk-Country-Instrumenter. An esou ass och eise Song. Also mir hu jo mam LG ugefaangen, dat heescht vun dohier, jo, 15 Joer Erfarung, e bësse méi. Dat ass och en Ënnerscheed. Dat ass och en Ënnerscheed. Ech mengen, mäin ass sou e richtegen Latino-Pop-Song. Dat heescht, dat ass een Stil, wou ganz vill Leit awer lauschteren, och jonk Leit gäre lauschteren. Mir hunn si gefrot, wat een an enger Filmzeen wärend hiert Lidd leeft géif gesinn oder wéi e Film si un hiert Lidd erënnert. It's James Bond, everybody has said it. We were like, is it? And it is. Action-Szenen, esou Matrix, sou e bësse mat Moves, déi sou Slow Motion Move an esou, esou Saachen. Puer Kollegen déi am Auto sëtzen an having a good time. Eng Geschicht do war, wou d'Fra wëll wierklech seng Independence weisen an seng Power weisen an dann huet hatt säi Moment do an der Mëtt, sief et an enger Disco zum Beispill, d'Musek kënnt an boom, hatt gëtt alles. Also ech weess wéi ee Film, Hangover 4. Feieren eng Woch laang ouni Paus an dann iergendzwanns eng Kéier sou erwächen a gesinn, dass iergend e Kolleg feelt. Mat engem Becher op de Buedem schéisst, voller Roserei a Biller futti mécht an zerräisst an einfach alles goe loossen, am beschten nach e bëssen sou eng Kéier Feier man an dann fort. Beschreif deng Performance an 3 Wierder. Cinematesch. Sophisticated. Staark. Dynamesch, aggressiv an emotional. Faarweg. Fun. Doll. Poupée. Beweegung. Emotioun. Spaass. Danzen. Power an Explosion. Wat et fir si bedeit, hei matzemaachen, dat soen si iech elo. We're really appreciating it that we have the chance to be here. It means us a lot. It also means that our music is appreciated, that people are listening to it and are liking it. Stolz, kënne mäi Land vläicht ze representéieren. Dat war schonn ëmmer mäin Dram, esou eng rise Bühnenexperienz ze sinn, also op esou enger cooler Bühn ze stoen, mat wierklech villen Zuschauer. Mär erliewen hei Saachen, déi s de an dengem Alldag definitiv net erliefs. Den ESC fir mech war scho vu klengem un en Dram, deen ech hunn. Fir mech a fir meng ganz Famill. Déi Traditioun huet bei eis doheem ugefaangen, mat menger Bomi fir Portugal ze kucken. Meng Bomi war zwar lescht Joer net do fir mech do ze gesinn op där Bühn hei an dëst Joer och net, mee ech weess, dass si wäert awer vun do uewe matkucken an ech hoffen, dass ech si och stolz maachen. Du däerfs virun enger vun de gäilste Crowds ever hei am Land spillen, op der schéinster Bühn. Dat ass eng Opportunitéit an ob mer gewannen oder net, dat ass einfach eng Chance kënnen op der Bühn ze sinn. An och ze weisen, wee mir elo mëttlerweil sinn a wéi mer eis entwéckelt hunn, ass och eng grouss Chance. Virun sou ville Leit ze performen, kann net einfach sinn. Mir hu si gefrot, wat si géint hir Nervositéit ënnerhuelen. Mir maan eis midd. Ech probéieren et awer auszeblenden an mir einfach ze soen, wann ech mir elo iwwert alles dat Gedanke man, dann profitéieren ech schlussendlech net vu mengen 3 Minutten op déier mega Bühn. Oder wollt där elo spezifesch Übunge gesinn? Nee? Nee, d'Kamera leeft nach ëmmer, et ass jo. Mä ech mengen, lalalala. Oft bevir ech op d'Bühn ginn, sprangen ech eng Kéier an da soen ech, et gëtt gutt. An normalerweis hëlleft dat och. Ech hunn d'Gefill, mir maachen nëmme Saache fir d'Nervositéit. Jo, genee. Vläicht ass dat och, well ech lescht Joer schonn dobäi war, mécht et d'Saach natierlech e bësse méi einfach, well et weess ee schonn e bëssen, wat op een duerkënnt. Lo wou der déi siwe Kandidate kennt, sidd der prett fir mat an d'Rockhal ze goen, wou um Punkt 18 Auer d'Dieren opgaange sinn. To take my love away When I come back around will I know what to say Said you won't forget my name Not today, not tomorrow Kinda strange, feeling sorrow I got change, you could borrow When I come back around will I know what to say Not today. Mee fir ween halen d'Leit iwwerhaapt an der Rockhal? Also mäi Favorit ass d'Band Zero Point Five. Zero Point Five. A firwat? Well se am Escher Jünger Lycée waren an dowéint ass dat meng Liblingsband, jo. Well ech kennen se perséinlech an well ech hire Genre awer och gären hunn. One Last Time, ma dat ass am Fong mäi Mann an dat sinn alleguerte meng Kollegen. Favorite ce serait Laura parce que je trouve qu'elle est jeune, elle représente très bien le pays et sa chanson est vraiment accrocheuse, a quand même une histoire avec le passé aussi du Luxembourg à l'Eurovision et reste moderne. Ich mag sehr gerne Raffaela. Das Lied ist eigentlich gut zum Tanzen und äh, macht ganz viel Spaß. Um, Ariana Grande maybe? No, just like from oh, 0.5. Mena, dat ass eis Schwëster. All déi Lidder si flott, 't ass op Englesch, 't ass op Franséisch, 't ass Pop, 't ass rockeg, 't ass vun allem dobei. Firwar live an der Rockhal an net op der Couche doheem? Ma well ech lescht Joer schonn hei war an mir huet et super gutt gefall an dowéinter wollt ech onbedingt zréck kommen. Et ass awer schéin sou eng sou e Spektakel awer live ze gesinn an et ass vill besser wéi en um Fernseh ze gesinn. Ma fir live kënnen dobäi ze sinn, falls si sollte gewannen, dass mer kënne feiere goen. Parce que l'année dernière j'étais à la maison et j'ai vraiment regretté parce que c'était un show incroyable donc j'avais envie de le vivre dans le public ce soir. Mir wollten am Fong eis Schwëster supporte kommen an wéi geet et besser wéi einfach live ze kommen. Well ech net onschëlleg sinn, datt et dat heite gëtt. Ech hunn, wéi ech Medieminister war virun zwee, dräi Joer, dat Ganzt un d'Rulle bruecht, fir datt mer beim Eurovision Song Contest sollten nees dobei sinn, well ech einfach der Meenung sinn, datt et wichteg ass, Lëtzebuerger Kënschtler och eng Plattform ze ginn an datt mer och no baussen eng grouss a gutt Kulturzeen hei zu Lëtzebuerg hunn. Déi ganz Atmosphär, wou d'Musek awer anescht spiert, mat den Emotiounen, mat der Energie, an dat ass eng aner Emotioun, wéi wann ee lo doheem virum Fernseh sëtzt. An ech fannen als Kulturminister och einfach symbolesch wichteg hei präsent ze sinn, well et awer e grousst kulturellt Evenement ass fir eise Lëtzebuerger Kultursecteur, fir eis Musekszeen. Wéi der mierkt ass hei Bommestëmmung. Mee net nëmmen an der Rockhal kënnen d'Leit den LSC genéissen, mee och bei eis am Escher Jonge Lycée ass eng lass. D'Julie, wat sur place ass, gëtt iech e puer Andréck. Merci Félix. Mär sinn hei grad am Festsall vum LGE, wou e Public Viewing organiséiert gëtt vun der Jeunesse, haaptsächlech fir d'Grupp Zero Point Five z'ënnerstëtzen. Haut geet et awer och ëm déi aner Kandidaten. Mär froe fir ween haut am meeschte gehale gëtt. Zero Point Five. Fir Zero Point Five. Zero Point Five. Ech halen haut zu all jidderengem, deen am LGE war, well am LSC haut den Owend si 5 fréier Schüler vum LGE dobäi. Ech denken do un d'Laura Thorn, ech denken un d'Meyna, dat heescht d'Alessia, ech denken un d'Barbara Salvi op der Batterie bäi One Last Time an ech denken un Zero Point Five, do ass de Kiko, also Federico Menichetti an de Gilles Seracchini dobäi an ech drécken hinnen alleguerten d'Daumen. Fir d'Leit z'ënnerhalen, gouf eng Tombola organiséiert, wou ee flott Präisser konnt gewannen. Ma et gëtt just eng Band, fir déi een hei kann halen, dat ass Zero Point Five. Ech mengen offensichtlech fir Zero Point Five, soss wär ech haut net hei. Ech mengen dat sinn all Escher. An de Kiko, hien ass och bei eis an der Equipe am Fussball, an der Jeunesse, drëtter Equipe, Kapitän vun der Equipe, dofir ënnerstëtze mär si. Well ech si scho ganz laang kennen. Et ass menger Schwëster säi Frënd, de Kiko, deen och mat séngt. Firwat bass du dann haut hei am LGE? Ech war fréier hei an der Schoul a vun hunn ech mer geduet, komm gees Gees e bësse kucken wat do leeft an ech mengen hei ass e bësse méi gemittlech wéi an der Rockhal. Ma dat krut ech ganz léif a mengem Fitness recommandéiert vu Leit déi hei mathëllefen. Wéi laang kuckt Dir schonn den LSC respektiv den ESC? Den LSC ass effektiv haut elo fir d'éischt. ESC géif ech soe lo säit 3 Joer. LSC ass dat zweet Joer fir mech an den ESC, wann ech mech net ieren, misst dat elo ongeféier mäin zéngt Joer awer sinn. ESC scho ganz laang, also Wierklech, géing soe schonn eng 20 Joer. Eurovision kucken ech säit menger Kandheet. Du hues de Lëtzebuerger Artisten de Fanger gedréckt an hues ëmmer deemools gewaart, hoffentlech kënnt elo Luxembourg 12 Points. Wéi sidd der dann op d'Idee komm, haut hei de Public Viewing an den LGE kucken ze kommen? Jo, well d'Jeunesse, d'Jugendkommissioun hei dat och alles organiséiert huet, hei och fir d'Gedrénks. d'Gedrénks an d'Iesse suergt. Also d'Idee war am Ufank an d'Rockhal ze goen an dunn wou mer awer gesot kritt hunn, dass d'Méiglechkeet hunn op Public Viewing ze goen, fir och Zero Point Five ze ënnerstëtzen, war et ganz kloer, dass mer eis dann dofir decidéieren. Ma ganz einfach well ech de Kiko kennen an natierlech en huet immens vill Werbung gemeet an do hu mer geduet, bah wa mer scho wëlle kommen, da muss mer heihinner kommen. Wéi ass et dann zustan komm, dass deen heite Public Viewing am LGE organiséiert ginn ass? Am Dezember huet d'Jugendkommissioun vun der Jeunesse Esch an d'Regionaldirektioun aus dem Fondamental vun der Regioun Esch mech kontaktéiert, hunn ee Sall gesicht fir dat hei ze maachen, well de Kiko Manichetti vu Zero Point Five, dat ass och een Jeunesse-Spiller, an dofir hunn si dat dann organiséiert an ech hunn dat einfach eng flott Initiativ fonnt an hu gesot, dat ass eng flott Saach, mir maachen dat am LGE, Punkt. Sou, lo geet et awer geschwë lass mam richtege Contest. Fir dass de Leit hire Favorit um ESC zu Basel optriede kann, feelt nëmmen nach eppes, ganz fläisseg ofstëmmen. Kéint Dir e klenge Fazit vum Owend zéien, also ob där mat der Organisatioun am Allgemengen zefridde sidd? Jo, et ware vill Leit hei. Mir haten 150 Tickete meng ech, déi mer lass gi sinn. Ech mengen d'Leit waren zefridden. Mir haten Tombola. Leider ass Zero Point Five net Éischte ginn. Mir hu se gutt ënnerstëtzt an op der zweeter Plaz kënne mer zefridde si mat hinnen. Mengt der dann nächst Joer gëtt dat selwecht nach eng Kéier organiséiert, wann Zero Point Five nach eng Kéier matmécht oder éischter net? Wann si elo decidéieren nach eng Kéier matzemaachen, da si mär sécher erëm do fir si ze ënnerstëtzen. Dono konnten der glécklecher Gewënnerin nach puer Froe gestallt ginn an dann war et endlech Zäit fir d'Afterparty. Virdrun kucke mer ons awer ganz schnell nach en Deel vun senger Performance un. And please give a warm hand to our winner of the second edition of the LSC. Please welcome Laura Thorn. Mee wat war dann de Message vum Lidd? Et heescht jo La poupée monte le son. An eng Popp vun Definitioun aus, déi lieft jo net, ne? Déi muss vu bausse kontrolléiert ginn, fir kënnen ze funktionéieren. An a mengem Lidd ass et e bëssen esou, jo, nee, d'Popp huet elo awer hir eege Power a kann fir sech selwer decidéieren, huet hir eege Stëmm a weist Seng Stëmm och. Dat heescht, do ass e bëssen esou e feministesche Message hannendrun. Not today.